Nasıl? Obus akımına vardır o ya. Atılsın, çıkar obus akımına var. Obus akımına varıp, prim gol, yazdı gol, alın ala varıp, prim gol var. Sende saat yemin ediyorsun. Vali, sağ ol. Niye taş çürmedi? Formülesini verdin mi? Ana aldı. Alına bak tura gördük mü? Kalk korsun. Endi özü gelip şey der. İyi, bar gör kanji. Neyse ta bir İspanyol. Al. Ne gerek? Немене кайдын сен немене сөйлөтсүң айтар айтып. Э, жоого жигиттер мына жакка неге келдиңдер? Көлөккө керек кеди. Жүндөр акма болгон зей. Акма болгон зей. Жүндөр. О, баары такарасы. Жакка жүндөр. Жакка акмын алдына жатам Buna jakka bul jasturup koy, jay gara jasturup bizde. Pazur, vaşi, pazur nasıl yok mu? Yok nasıl yok. Мен дүрс эмес болуп мына. Мен мындай отун үчүн келген жокмун биринчи ген. Бир бак. Мен акшам дауыс сөйлөсүн үчүн келген жигитчи. Аким эмес, күннүн зарплатасын келген деп кимайт. Акинин өзү бир. Ашарас болгон. Я тут подошёл. Это же намор. Сиз намор. Oh,
Неге? Не үшін? Неге? Мұша работали? Не үшін бізге бермей жатыр мұша? Вот соны. Бізге бермей жатыр. Себебі не де? Вот мен соны айтып отырмын. Значит, вы должны будете договориться, так и было там. А? Почему? Вот там сумму не дают. Почему? А как судебное разбирательство? У вас эти специалисты. Эти судебные разбирательства специально. Вы специально это сделали. Судебных разбирательств нет, уже все приостановлено. Бізге зарплата керек, зарплата, ақша керек. Бізге керек емес анау. Мынандай проблемалар бізге. Каждый адам басында проблемасы бар. Каждый адам басында. Карнаш. Есіміңіз кім? Айдар. Айдар. Айдар ба, Айдар ма? Айдар. Міне, каждый халықтың басында проблема бар. Міне, группадан да жазып жатыр бағана әйел адамдар осында группадағы өзіміздің семей бустың жігіттері жазып жатыр. Мен балам ауырып жатыр. Әйелім коронавирус болып қалды деп. Сонда не түсінбейсің? Далаға шығуын біз қалаймыз. Біз әкімнің далаға шығуын тілеп отырмыз. Әкім далаға шықсын. Оны ешкім түсінбейді. Оны ешкім түсінбейді. Сіздердікі. Көк ниетті болды. Әкімнің далаға шығуын тілеп отырмыз. Мен не айғалап тұрсам мен дай жерде. Мен немесе айғаламаған? Сабыр етіп, бері келіп сөйле. Саған ақша бермей қойса сен айғаламай тіпті жүресің бе? Ағасы келсеңші енді анандай жерден тұрып. Сен өзіңге бері келші. Енді мен ортада тұрмын ғой көптің ішінде. Мен 9 отырады жұмыс. Еркемен жүрген жоқсыз ғой. Тұрмайсың. Таңға жоқ, әкім осы жерге далаға шықсын. Жоқ деймін. Енді сіз звондап айтпайсыз ба енді? Духыңыз бар ма звондауға? Әкімге барамыз деді ғой. Олар коронавирус қой. Бұл коронавирус деген өтірік нәрсе. Халыққа оны айтпай қой. Білдім өтірік нәрсені халыққа айтпай қой. Айдар мырза. Сатып алсаң 30 мыңға міне. Бар, білесің ба просто? 30 мыңға сатып алсаң. Айдар мырза. Мен айтайын е? Мен мына жерге жаңағы отырыңыз залға барайық дейсіз. Ондайдың маған қажеті жоқ. Мен залға отыру үшін келген жоқпын мен бұл жерге. Мен бұл жерге ақшамды, жалақымды үкіметтен, акиматтан, семейдің басшыларынан сұрағанға келдім мен осы жерге лично өзім. Біздің жағдайымызды шешіп берсін. Басқа жерде бізді ешкім принимать етпейді. Итак, семейдің халқы бәрі біледі. Әкім далаға шықсын, бізге сөйлесін, халықпен сөйлесін. Көресіз. Маған пенсионный да керек емес. Подоходный да керек емес. Маған жалақым керек болды бір айлық. Мен соны ғана тілеп отырмын. Мына жерде 100 адамда 100 жерде 100 адамда кем дегенде 4-5 баладан жүр. Кем дегенде 2 адам. Бағанадан группаға жазып отыр әйел адамдар. Енді аналар ғой, шешеміз, біздің де шешеміз бар. Жазып отыр мен балам коронавирус ауырып отыр, мен келе алмаймын. Біреу жазады, мен әйелім больницаға түсіп қалды, ауырайық деп. Мысалы, ондар халықты ешкім түсінбейді. Мәселе көрдің ба? Халықты ешкім түсінбейді. Біреу ауру болып отыр ма, біреу басқа да бірнеке болып отыр ма. Көбісінің ауырып, білсін семейдің халықтары қандай екенін, акиматтың білсін қандай екенін, басшылары. Итаке бәрі біледі қандай екенін. Дұрыс қой. Түссін, келсін осы жерде, осы жерде отырамыз біз күні кешке дейін. 80% деп өтірік айтасыңдар. Қала бойынша кешіктер болады ғой. Қала ғой, қазір қайыршы қала ең бірінші семей болып қалды. Құртты семейдің барлығы. Бәрі айтып отыр, бәрі сәметтер айтып, бүкіл оқыс істейміз. Жоқ, біз еңбегімізді ғана сұраймыз, біз басқа партия ештеңе сұрамаймыз. Біз еңбегімізді сұраймыз, өзіміздің еңбегімізді сұраймыз. Артық бізге ештеңе керек жоқ, керек жоқ, ештеңе керек жоқ. 10 машинаның орнына 2 машина қалды жүрді. 2 автобус қана жүрді, 10 машинаның орнына. Бір маршрут. Ақырым ғана жұлар. Бұлар айтып та, акимат айтады, біз 80% жіберіп жұлар үшін бірінші Восточный, Восход, сол жылай, ол жаққа 35-ке 7 автобус қоя берген. Мен оны жақсы білемін. Мен сол жақсы. Мен сол жақсы. Разговариваем. Теперь вот Аким где? Сам Аким. Аким города. Где же Аким города у нас? Жители, жители, жители города. Тоже приедет сюда. Нет, души в качестве. Души в качестве. Дай, пожалуйста. Не ты куда? Чума садака, смотришь? Нет. Аким города, пожалуйста, позвоните. Пусть сюда пойдет. Пусть сюда подойдет. Это Курбан Айт. Сюда юрта придет. Юрту поставим. Это Курбан Айт. Бірінші күні. Алла тағала мұсылманның мейрамы ертең. Дұрыс қой. Қазір жігіт болса, осы жерге келсін. Кім жаңағы шешетін шақыр, звондаңдар, келсін. Адамнан адам ешқашан қорықпайды. Байдей. Бетпе бет жігітше сөйлесіп айтсын болды. Бізге сол керек. Не бар, не жоғын оқа тесіп айтсын. Немерден ұялдық. Намбасын қаз магазин қалып барайын, 30 мың қарды, немерем магазинге барайық дейді. Біз ол ана, жәнәк ана, проблемаларды мен, маған қызықтырмайды ол проблемаларды. Біз бар ғой, артық сөз жарап тұрған жоқ, біз ана неге свет қымбат, неге су қымбат, неге анау қымбат деп тұрған жоқ, бізге тек қана еңбегімізді берсінші.
Özümüzün istegen eğlenimizde bizge beyesin, boldı. Başka işlemi kere yok bizge. Yine aşık versin, şok ya. Şok taşı var mı? Şok taşı. Şok taşıysa kol mu kalı, Polat Kuluşbayt'tır. Bizim pensiyonu fonduysa, zarfatımız tıraz, tak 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 ettir. Kudak etmiş, kudak etmiş. Yengek diversin, yengek diversin, boldı. Şok taşı. Вообще не принимают тут какие-то... Ну, прокуратуру пошел, суд посылает. Суд, нотариусу посылает. Нотариус говорит, вообще мы... Оның бәрі қыртылдаған әңгіме. Жоқ, вообще нотариус. Нотариус, нотариус. Сылтау ғой, ақшам бермеуін амалы. Қана еңбекті берсін, басқа ештеме кері жоқ. Ол отвлекающий маневр. Енді не, ол ертен. Баяхметов, сендер опять нету. Еңбекті берсін, осады... Шешуге болады ғой, қалай. Арқаймыз, арқаймыз. Жоқ, аға, айтшы, 200 машинаны тығып қойып, қалыпты сулатып жүр. Кім шешсе де, Ахметов шеше ма, басқа біреулер шеше ма, келсін осы жерге. Почему вы остановились? 20 апреля попросил, чтобы у нас забрали автобус. Это чье имущество? Как понятие имущество? Государственное? Это государственное имущество? Лизинг. Ну, лизинг. Это государственное лизинг. А мы какое предприятие? Мы квази государство. Все, я лизинг. Все. Сендер барбон, жаттал алган. Ауру, сендер, енді лизинг, сендер жаттал алган сөздер. Нет, ади сөйлеп жатырсың. Жоқ, жаңа лизинг. Бұлар бір мәсе ғана бар. Олар жаттал, жаттал күштеріміз бар. Өзім сөздерін айта берем. Елден аттайын. Мысалы, менде кредит, менде жауапсыз әкесін алсын, жаңа төбеге барайын. Бәріміз жауапсыз. Бұл барай, ондай заңда жоқ нәрсе негізі. Жауап сау, ана мынау. Жоқ, біз бар ғой жаңағы субсидияға бөлінген 500 миллион теңгені, сонан кейін жоғарыдағы Шығыс Қазақстан әкімі дәмет отырғаны, оған біз ешқандай қатысымыз жоқ. Бізге зарплата керек болды. Басқа қатысымыз жоқ. Оның бәрін біліп жүрміз. Каждый месяц, первая половина июня, заканчивается. В чем проблема? Деньги зарплата мая. Зарплату мая мы июня заканчиваем. Зарплату мая мы июня заканчиваем. 8 месяцев вы сами управляли деньгами. Я вам ничего нового не смогу сказать. До 16 апреля, там что был какой-то позитив? Зарплату врачу. Заим нам зарплату выдайте. После 16 апреля. Давайте посмотрим, сейчас место определим, где зайдем. Я буду 13 лет вдова, как мне кормить семью? Расскажите. Или надо скрываться, или повешаться. Или войну устроить. Нет, повешаться не надо. Воевать надо. Просто написать, виноват-то они. Потом, что мой, я не хочу, я не хочу смотреть, как группы умирают. Клюк, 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 надо воевать, лишь бы это... Просто я тоже не желаю, чтобы люди поднялись. Одно что в сказку нет. Просто с огнем не играет, ребята. Пускай зарплата берси, болды. Только зарплата наберет, болды. Зарплата наберет. Это депутаттар ғой, мәслихат. Негізі сіздерге айтайын ба, кім шешеді мынаның бәрін? Мына депутаттар. Әкім мен осы жерде кірмеңдер. Бармаңдар, сен шығасың.
Bugün Türk sözlüğü mü sözlüğü sözlüğü konu. Cümle ona çıkıyor. Bana var mı? Bayağı kadar şaynalı tutabilir miyim? Var mı? Şaynalı tutabilir miyim? Cümle. O seni yürür mü? Parmandar ey. Paramızı kaytıp beribiz qoy azır şir. Qayraq qayda? Qamamayt bar qayda. Hayır abi. Koysak. Koylar, koylar. Alına kettin ana, koşkarına. Artan bari yer kettin. Mal desin mal. Assalamu alaykum. Siz anda siz жетпей турсуз анда. Неге сиз шешетин же мынанын кишилердин шешетиндер сиз го? Неге барбайсыз? Неге? Потому что сиз осы секретар маслихатсыз го, осы. Вы туда идёте? Я пойду сейчас, только идите, двигайтесь, пожалуйста, ладно. Возьмёшь? Сейчас вот кирин. Thank you.
Sağınып жүргөнүбүзгө ээ. Субсидия на тюрьму, это так называется.
Сондықтан, мен өзім әлі ойымда дауысқан жоқ. Сондықтан, мен айттым, бәрі заң аясында шешіледі. Сол кезде 18-ші, 16-сында, 18-де соттың шешімі шығады деді. Воскресенье күні ма? 18-ді, алдында. 18-де 16-сында. Сол кезде соттың шешімі шығады, сол соттың шешімі өзінің күшіне енгеніне кейін арай жағы бес шешімі болды. Деді, қала ма, қалмай ма, сол күн шешімі шықты. Шешімі шыққаннан кейін аяқ жағын жаңа сіздерге айтып отыр. Ал субсидия деп сіздерге төлейін деп, ешкімге уәде берген жоқ. Өйтіп мені шатыстырмаңыз. Сіз егер де сол сізбен осы халықпен келіскен халық тоқтаңыз. Сізбен енді осы халықпен келіскен кезде бірінші өзім басын шақырып алып келген. Бір ақ рет келісіп шықсын жүрді бірге тұр. Оның өзінде мен сізден сұрадым, мен қатыстым, мына жерде қатысатын адамдардың бәрін тұрады. Алып келді. Бюджет қайда болды, Тұржан? Қайда болды? Ама мен айында құйынды. 20 миллион, біз сізбен сөйлескенде ет қараңыз. Ет қараңыз. Біз сізбен сөйлескенде енді осы қазір растайсыз ба, растамайсыз. 100 миллион тұрдыңыз. 100 миллион теңге, мен сізге айттым, 100 миллион теңге қалыңыз, 20 миллион бір жұманыңыз. Осы екі үш күнде құйыңыз, қалған осы бір жұманыңыз. Сіз келіскен болады. 20 миллион, әне? Маң керек, маң. Енді мен сізге айтып отырмын.
Kesimşart bozulana kadar bu subsidiye görünmeyin. Meselesi şişirilecek. Bizde bir anında da aşağıya kalmış olacak. Ne demek bu? 30 gibi götürürüz. Ne? Bir tarla efendim. Ne çıkacak ayakta bakalım. 715 milyon biz isimdir. Kimden kala isimde bulalım. Kimden terimde gider ilişkin durmayın. Bırak. Bizde subsidiye görünmeyin. Bu kısa böyle oldu. Gözü aşağı. Kesim çarptı, sonra ne dedi? Çünkü o asıl o konuca, dedi, soktan bir. Yerde, gazı soktan. Yerde, gazı soktan, hala var zaten soktan. Karan bir evi. Yerde, o da karan olur, o ne olsa? Kaza koydu, başında da yedi. Da, o, akma şey neydi? Akım orada. Ana, bir başına yok, bir şey. Yok, yok. Yeni son günde karanlattı, yemekte. Bosu, böyle. Kim diye koyun, kalay diye koyun, onun katkısı yok. Biz test kanalını olsun, bu kavramı neyle ilgilenmiş?
takip ediniz. Sözün şunu zor okuyun. Hadi ya, soğuk kovalım ya. Son kinye böldü. Onun ya, kim şarkısını almadı, kim vermiyordu. Onun ben kalk bürüdü da, onu da şartak uçak söylüyor şimdi. Tek kara bizim ya, o Darbazan'ın bezinde doldu. O gün ayını bizim Darbazan'ın bezinde. Pensiyonu konuda geçtik. Алган жок.
Әне қараңызды, автобусы барып, үлгілі шыққан жоқ. Бәте оларды ешкім шектеген жоқ. Әлі күлі жұмысқа шыққан жоқ. Енді екінші, енді заулар бүйдіңі. Жәйіңді автобусы барып, сонда жұмыс істейміз, ол ақшалған жоқ деп өтіп, ол жалған. Жалған. Ол 60 миллион теңге, 63 миллион теңге сен. Енді екінші, мына еңбекақыға байланысты. Еңбек ақыға байланысты бұның заңды жолы қазір жайымен жазылды прокуратура. Онсыз тұра тұрмыз. Тұра тұрмыз. Айын не істеп өйтіп? Соттасқанда жауай жүрді. Онда. Сөгезде
Thank you.
Şişitliği olsa, öyle. Hakim olsa, öyle. Kaşa verdiniz mi? Kaşa verdiniz mi? Ne diyelim, ne kaşa verdiniz? Biz burayı yokmuşuz. Bankadan sonra bir gelin. Ama solda gelince bizim bu geldiniz. Solda mı gelin? Ya, ucu solda, çevre solda atmışız. Biz, o, diyelim ben, Cihan böyle solda bağlıdık. Dur, Cihan bağlıdık. Ne bak, ben de bak, yedim. Hiç kalın, her şey şişitliğim olsa, ağlaşırsa, bunlar olsa, öz ayağımı. Prokuratura başkanı. Şişmeli, vasıfları, seni yaptı, atı olsun.
Demek var aşılma karasat bölüm. Töksün şeşimi. Автобус ты парк тоқтош, аяқ. Сізге сіздерде Şu an milyar tekiye, dünyanın
Öz moyun kral takı gendi. Ufak usta bakanı gendi. Mine seksin mi bu sürekli? Kim baktı bu işe? Kim baktı? Kim baktı? Bırak sevgi, bırak sevgi seni baktı. Sonuçtan o yapar. Evet. Biz bir adamı sokma verdiğimiz var. Bir tekine ne? Osu osu şeyde seni, seni bastı sokma verdiğimiz. Sokma verdiğimiz. Böyle. Sotta sot, biz sotta sot kalmayacağım. Biz şimdi Simi Bas sotka diyelim şu. Sotka diyelim oturan Simi Bas'ın özgü yani. Yedi sol, yedi sol, yedi sol diyelim sotum şişirin ayağı tuttum. Biz de basa alın ama sot. Yedi sol kalmayacağım. Akibat diyelim yok. Akibat diyelim yok. Вот скажи мне. Artık'a bayandı. Yeten cevabı onda. Neyse siz de kendinize ayıttık mı? Her nesi toplam. Thank you.